Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja beci zoruri hóbor loi házir ói. Toi onorá to hoibár Middle East or mazé dui dhákottún oin zoler, ehón tin dhákottu zola cúru óiye. Toi bái, onoráre yían kiyólla hoóir hoilé, endilla Yomonor mazé Amerika edde ar Bortaniya, British UK, UK r torfóttu beca beci dhoóñr hámla goijjé, ze hámlar mazé háilla rait, háilla rait goijjé dé. Ze hámlar mazé bóle bái, 31 zon lóti Yomonor pablik mara giyé ar 101 zon, 101 zon gáil óiye. Toi endilla óile onorá buzó, Gazat no, West Bank ot no, Yomonor mazé hone hámla goijjé dé, Amerika edde ar Britice, Amerika edde Britice hámla goijjé dé, kiyólla goijjé dé, goijjé dé. Toi zibá Houthi group asé, tarár torfóttu hoiyé dé, 4 din eggúa deadline dil, hámla, Gazar mazé hára no golito no dile añára operation solaiyum, operation solai, operation solaiyum, toi Amerikar torfóttu operation solai. Hámla endilla hotornak hámla dé, añí onorá last video diyum. Toi bái, onorá só, Donald Trump nize baze bóle bái, onorá só imma dekó diya, Donald Trump nize baze hámla goré dé, ibá video live saiye bóle. Mani, ze Amerikar aircraft ókkol ziín asé, íine zai zai uçé hámla gorér goi, Donald Trump e live Amerikar mazé boiyóre saiye dé, endilla sóbi onorá dekó dé na. Toi endilla onorá bafo hámla hondilla hotornak goijjé. Ar hotornak hámla goijjé dé yían giya loi buzá zar, manúic mora loi dé ar injure ówa loi buzá zar. Ar toi e hámla ibár mazé hámla hoçé hoçé goijjé hoilé, ziín Houthi group or dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé, tarár górot hámla ibá goijjé. Toi tarár dhoóñr dhoóñr hátiyar factory ziín asé, íinor uore hámla goijjé, ar hás gorí Houthi group or dhoóñr dhoóñr commander ókkol ziínor gór asé, góror uore yó dhái beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Toi hámla goijjé dé e report mutabek, e onorá eggúa muúntu zibá aiccé, ibá eggúa Houthi group or commander, ibá mara giyé hoiyóre yó lok fa giyé bái. Ibá dhoóñr dhoóñr news channel, honó eggúa news channel mazé lok no fa, añí eggúa Indian news channel, zibá detail olla bóli sai dé eggúa giya asé, añí ibár mazé e Houthi group or commander ibá mara giyé hoiyóre yó lok fa giyé. Toi ar zudún mara giyé tóile buzá zadde 31 zon loiyóre, 101 zon loiyóre ziín, 101 zon gáil óiye, 31 zon mara giyé, bekkún pablik, sirif uggúa Houthi group or commander ibá mara giyé dé. Onorá honó giyar mazé e hámla goijjé dé fúnile onorá e commander ibár babote no fúniba, ar ziín onorá detail hoóir íino no fúniba, onorá bos hámla goijjé dé hóbor faiba dé. Toi bái, ibár juab mazé Yomonor torfóttun to bout dhoilla hoiyé dé asé, onoráre íin hoiyúm. Toi bái, hámla íin sirif goijjé dé kiyólla? Houthi group or torfóttun operation sola cúru goijjé, Gazar mazé hána golito no dé yíanolla bóliyóre. Toi yíanor bodolar mazé aijja Houthi group ore juab endilla gorí der diya. Endilla óile buzá zadde, Gazar mazé hána golito no douk, Gazare dóngco gorí feluk. Toi Yomon mati no faribá, Yomonor honó Houthi group mati no faribá. Mani Israel to zeén mone hoó héen goríbo, tuáñra zodi honikka mato dé óile Amerika ar endilla Britice ar endilla Western country ókkol, ziín Europe country ókkol asé, íine dec yíanor uore hámla goríbo, Palestine manúic bekkún mari félaibo, honókkan dec mati no faribá, musolman ók ya kafer dec ók, honókkan dec insaniyotor babote honókkan hotá hoói no faribá. Ar hoódde óile hálot yá onorá dekó diya, endilla óibo. Toi endilla honó dec matibólla saibó né bái, honó dec matibólla no saibó endilla óile. Toi bái, yar baade Houthi group or torfóttu tweet gorí hoiyé dé, zibá military Twitter account asé Houthi group or, íbar torfóttu tweet gorí hoiyé dé, Amerikar dé ar hás gorí Donald Trump or asoliyot sóiyi hamot dua ki gorón, mani ki gorón, hámla gorón, endilla target gorón, en hoiyóre hoiyé, aijja zendilla niki Yomonor mazé hámla goijjé, target gorí manúic ókkol maijjé, Amerikar dé giyar hamot dua endilla en hoiyóre hoiyé, onorá ziín manúic ókkol moijjé hoiyé dua, onorá lamattu sóbir mazé dahá zar, beca beci manúic hospitalor mazé endilla bótti gorér dé, endilla añí video dekkí, onorá sóbi lóre sóbi di dé, endilla video solai dé, óite fare guideline maribó, en hoiyóre añí video ín no solai dé. Toi bái, Houthi group or torfóttu ódode arekkán tweet gorí hoiyé dé, ziín Amerika edde ar UK edde ar USA, ziín añárar decór capital Sana, Yomonor capital or nam óilde Sana, yíanor uore hámla goijjé dé asé. Toi hámla íbar juab hámaka diyum, juab sára mani ki diya no zaibo, eri diya no zaibo. Ziín añárar decór uore hámla goijjé, Houthi group or torfóttu añárar decór uore ziín hámla goijjé capital or uore, toi iínor juab hámaka, hámaka diya zaibo en hoiyóre, toi Houthi group or torfóttu elan goijjé. Toi bái, yar baade ehón Iranolla bóli ekkán dhoóñr sintar hóbor. Kiyólla en hoilé, ehón dhor óiye bái, ehón hár ekkán zagar mazé hámla goijjé, ziín zagar mazé Irane support goré, endilla group ókkolor uore dec ziín asé, ín bekkúnor uore hámla goijjé. Ehón ziín Wall Street Journal asé, tarár report mutabek ehón sirif Iran ekkán basi asé, ziyánor uore sár mottu zaiyóre, mani next target Iran óit fare, en hoiyóre ehón maincór buzá mutabek, expert report mutabek, mani ziín lorair babote expert ókkol asé, tarár buzá mutabek endilla abar sár mottu ziyán target asé, yían Iran óit fare, en hoiyóre bekkúne buzer, endilla gorí buzer bái. Kiyólla en hoilé Iranor zeto dhoilla ziín group ókkol accíl, fottí ekkán decór uore hámla gorí, ehón fottí ekkán decór uore hámla gorí félaiye, ehón target or mazé Iran óit fare en hoiyóre hoiyé. Toi íba yar baade Iranor torfóttu statement jari goijjé. Toi íba Iranor torfóttu hoiyé dé, toi ziín UK de USA, Amerika de Britice ziín Yemenor uore hámla goijjé, íin óilde UN or charter law asé dé, law mutabek íin bilkúl kanunor hélaf óiye. Toi international law zibá asé, íbaré báinge hone Amerika de UK, Britice de Amerikaye UN or kanunor báinge ziyán hámla goijjé yían bilkúl UN or charter or ziín kanun asé, kanun mutabek endilla ekkán decór uore ekkán dec hono bemakka bilkúl hámla gorí nofaré en hoiyóre Iranor torfóttuno endilla statement ekkán jari goijjé. Onora ziyán report dekór yían Iranor zibá foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé. Toi íba UK ttu de ar Amerika de Britice hámla gorí félaiye, hámla gorí baade ehón tarár boiyaró tight ói giyé bútore, tarár háwaiyó tight ói giyé. Kiyólla hoilé Houthi group or torfóttu dómki diyé dé, Amerikar ziín base ókkol asé, ziín átiyar ókkolor adda ókkol, military base ókkol asé, Saudi Arabor mazé, endilla Dubair mazé, Qataror mazé, endilla Bahrainor mazé asé, añára ínor uore target gorí hámla goijjum en hoiyóre hoiyé, aró hoiyé dé. Endilla ziín Saudi Arab, endilla musolman dec ókkol, Saudi Arab, endilla Dubai asé, endilla Bahrain asé, dec ókkol íniyo añárar decór uore hámla goijjé dé, Yemenor uore hámla goijjé dé, ínor uore, ínore furafuri support goijjé en hoiyóre Houthi group or torfóttu tarár uore elzam lagaiyé. Musolman dec ínor uore, toi tará aró hoiyé dé, endilla Amerikar base ókkol ziín asé, añára ínor uore furafuri hámla goijjum, juab diyum. Amerikar base or uore, musolman decór uore, decór mazé ziín Amerikar base ókkol asé, Saudi Arab, Bahrain, endilla Dubai, Qatar, ínor uore hámla goijjum en hoiyóre hoiyé, zetór mazé en hoiyóre dómki diyé. Toi endilla hátiyar ókkol ziín asé, Amerikar hátiyar ókkol dec ínor mazé asé, ínore bóle báin lari félar. Amerikar hátiyar plane ókkol endilla dhoóñr dhoóñr ziín hátiyar ókkol asé, base or mazé banai gólai diyé asé, endilla Amerikaye aní aní, zetót Houthi group or dómki diyé, dómki di baade ítara hátiyar ziín asé, Amerikar hátiyar ziín asé, endilla musolman decór mazé, e hátiyar ínore fit ziín endilla base banai banai ze hátiyar ínore lari lari mani sira sira gorí félar en hoiyóre report muúntu aiccé bái. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Saudi Arabor torfóttu aññí onoráre hoiyí dé, elzam lagaiyé musolman dec ókkolor Houthi group or torfóttu, elzam Saudi Arabor uore lagaiyé, tunomma Saudi Arabor torfóttu dhang gorí juab diyé dé, mani deny goijjé, mani añára honó sát no di, zibá military operation solaiyé Amerikar de, endilla Britice zibá military operation solaiyé Yemenor mazé, íbar mazé añára bilkúl sát no di, en gorí Saudi Arabor torfóttu inkar goijjé, ar musolman dec ziín asé íne juab no di, tar torfóttu inkar goijjé Saudi Arabor torfóttu, kintu aññí song gorí hoi faijjum. Furafuri support goijjé, Yemenor mazé hámla gorédde, hámla ínore Saudi Arab support no goitté. Honó ottá Amerikaye Yemenor uore hámla no goré. Endilla musolman dec ókkole support goillé, support faile mottor, musolman decor support faile mottor, toi Amerikaye Yemenor uore hámla gorédde yían sóiyi bái. Etolla furafuri support goijjé Saudi Arab, kintu deny goríyore officially boyan dile ham no óibo. Fura duniyaye zane. Endilla Yemenor uore hámla gorédde ínore furafuri Saudi Arab torfóttu support gorédde fura duniyaye zane. Aññí zani dóile bái no, fura duniyaye no zanibo né? Ikká gunó aró beci no zanibo? Tobe etolla deny goijjé ítara torfóttu, kintu deny goillé ki no óibo, kintu Yemenor torfóttu elan goijjé, endilla añára e dec, ziín military base ókkol asé, ínor uore hámla goijjum hoiyóre onoráre report dahái dé, dómki diyé. Te etolla elan goijjé dé dhoore boiyar dát dua Saudi Arabottún. Ítara decór uore hámla goríbo dé, yíanolla buli hoiyóre. Houthi group or torfóttu. Toi bái, aññí onoráre yá hoiyúm de ín óilde Gazzar babote bái. Onoráre request tákibo de video gán ahér foijjonto hámaká saiba, ahérottú onoráre Yemenor uore hámla goijjé de endilla ki ókkol asé, video ókkol asé de yíanolla buli hoiyóre. Toi bái, ziín onoráre yá Folostinor babote hoiyúm hoóide ín óilde foila cúruttu onoráre hoiyúm de report ziyán gorí añára Lebnanor mazé. Israel torfóttu aijjé Lebnanor mazé hámla goijjé, hámla gorónor zoriya endilla uggúa Lebnanor uggúa civilian manúic, uggúa public, sadaron manúic mara giyé. Ar endilla beca beci manúic ókkol ki óiye, endilla gáil óiye giyé de raitta hámla goijjé Israel torfóttu, hámla íbar mazé air strike goijjé, íbar mazé uggúa manúic mara giyé, ar endilla beca beci gáil óiye hoiyóre hoiyé. Toi bái, aññí onoráre yá ziyán hoiyúm yían óilde Gazzar babote. Israel torfóttu sirif Lebnanor mazé hámla goijjé de. Gazzar mazé hámla lattat gorát asé, kintu Israel torfóttu ziín ceasefire gorí baade gari ókkol, tank gari ókkol neli neli baár mikká neli aigil goi, ínore abar Israel torfóttu wapes endilla Gazzar elakar mazé goler ar tank gari loi fire ókkol goré, endilla beca beci tank gari loi fire goijjé de endilla report or mazé lok fa giyé. Toi bái, fire goijjé mani manúic to mara zaibo, ar hámaká injure óibo de endilla report ó aibó. Toi bái, Israelor torfóttun bóle aijja hámla gorónor zoriya, Israilor torfóttu aijja hámla gorónor zoriya riport mutabek jornalist só, uggúa jornalist só mara giyé, yá baade jornalist só aró no zon. Jornalist uggúa ancto zon, pablik manúic bekkúnore total no zon target gorí Israilor torfóttu hámla gorónor zoriya Northern Gazar mazé no zon manúic mara giyé. Israilor torfóttu óile buzá zadde full scale age zendilla hámla goijjé, endilla toiyari gorá, toiyari gorí félaiye hámla goríbar. Ehón hámla asté asté lattát bará zar, ek dinor mazé dui zon, tin zon, endilla 10 zon, ancto zon, endilla lattát baitté baitté óde hoilla zaibói. Dine 200, 500 manúic mojille bái, cúruttu endilla tokka íba zargói asté asté. Israilor torfóttu fura fur toiyari gorí félaiye, full scale loire abar hámla goríbolla bóli Gazar mazé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor óilde óde Gazar babote. Kiyólla hoilé sobse dhoóñr kúcir hóbor en hoilde bái, zibá UNRWA asé, zibá Gazar maincóre furafuri modot ibár torfóttu gorédde, UNRWA furafuri modot bekkín ibár torfóttu. Toi bái, ibár torfóttu bóle 130 cán lóti endilla temporary school kúli diyé, 130 cán temporary school fuainde fonná foribólla bóli kúli di faijje. Toi ínor mazé ekcó mani ziín 30 cán asé, ínor mazé bóle mani furafuri mani 47 házar lóti fuain fonná fori faribó, temporary honó bútore zeéne fare ene 130 cán school Gazar mazé kúli di félaiye. Temporary kiyólla hoilé age borabor dhoóñr dhoóñr school accíl, ínore Israilor torfóttu hámla gorí bilkul báñgi félaiye, ítara honó bútore sáf gorí gorí UNRWA zeddúr fare NGO ibáye eddúr honó bútore sáf gorí gorí endilla 130 cán 47 házar fuaindólla bóle 130 cán school kúli di faijje en hoiyóre riportor mazé hoiyé. Yián óilde sobse dhoóñr kúcir hóbor Gazar fuaindólla bóli hoiyóre. Toi bái, aññí onoráre yá video ibá hondin deháiyum de, ziín hámla goijjé, har Yomonor uore ziín hámla goijjé, onorá video ibá só, onorá video ibár mazé furafur dehá zar. Toi bái, video ibá aññí éçiyar abas loi onoráre dehái no faijjum. Éçiyar abas loi deháidde óile ehón éçiyar abas, onorá plane-or abas fúniba ar midiyar abas fúniba. Toi bái, midiyar abas ibá zodi aññí hondin eçé video mazé copyright mari dibo. Etolla aññí onoráre abas no diyóre fúnaidde, abas añáre nidde. Onorá ziín plane zadde dekóra, iín óilde Amerikar aircraft, ziín aircraft carrier asé, ziínor uore endilla házar házar endilla ziín fighter jet ókkol loi aái fare endilla aircraft carrier ókkol asé, iín loiyóre aiccé Amerikaye ar Britice. Aái baade iín Yomonor dure dure doijja ziín asé, éçe aijjé. E baade éntu ottún ítara éçe uore uçí uçí, mani éntu plane iínoré target gorí gorí hámla giya gorí toiyari gorí gorí solai solai solai. Onorá zadde plane ekkán ekkán dekó de, noóile ekkán no bái. Ekkánore ettobar dehá de no, bekkín ek dhoilla de. Iín hokkán, endilla 10, 15 wán, 20 wán zaiyóre hámla goijjé goi dibo bái no. Toi bekkín yiánottú uiththé de endilla video dehá zar de ibá. Toi bái, endilla gorí óre hámla goijjé de óile onorá hondilla gorí hámla goijjé fán lage onorá nize bade uggúa báfo. Endilla óile beca beci boddi óre e hámla ibá Yomonor uore goijjé. Ar 31 zon foila bar 7 October lóti e foijjonto Amerikar torfóttu hámla gorédde, Bidenor thaimor mazé hámla goijjíl de yadda, endilla tin zon sair zon endilla manúic mara giyé de. Ehón aijja Donald Trump dua, Donald Trump zettó hámla goijjé, koumi hámla goijjé. Hámla mazé 31 zon, onorá riport cúruttu hoiyí, 31 zon manúic mara giyé, aró 101 zon manúic gáil óiye, endilla hámla hottór óiye, uggúa commander ó mara giyé, onorá video mazé deháiyi. Toi bái, yar baade onorá yá video zibá deháiyum óilde ziín ki asé, Yomonor Houthi group or ziín dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé, military commander, ítarar torfóttu dhómok diyé, Amerikar de ítarar hámla goríbo, juab dibo hoiyóre, aró ítarar torfóttu hoiyé de añáráre zendilla goríbo goró, zendilla hámla goríbo goró, añára Gazare furafur support gorát tákiyum, support gorí zaat tákiyum, en hoiyóre tarar torfóttu hoiyé bái. Onorá video ibá só. مهما كان هذا الثمن، أنت أيها الأمريكي الصهيوني بردك الأحمق والمستكبر في استهداف الكوكبة من الشهداء في القوات البحرية ستدفع الثمن، وأنت فتحت على نفسك بابا لن تستطيع غلقه، وإذا ارتكبت حماقات أشد وأكثر، فكل حماقة ترتكبها كلما دخلت في المستنقع اليمني وأمامك ال40 المليون المقاتل المجاهد اليمني المسلم، وأنت اختار ما تريد. هذا القرار جاء من أجل أن نفرض السلام، من أجل أن نفرض الحياة الكريمة لأهلنا في غزة. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aññí furafur acá goijjúm de, aññí onorálla eddúr lamba gorí video banaiyí, ekkán to hámaká mehénnot asé. Onorá video re share gorí support gorí zaiba buli aññí acá gorí, ar subscribe gorí añár channel ore yó support gorí zaiba buli aññí acá gorí. Toi bái, eddúr foijjonto zebá ende sai aiccé, tarare añár dilor bútottu cúkuriya. Toi bái, tura mehénnot gorá foijjé, video ziín onoráre deháir aññí beci bola zuri dehái de, onoráre video no dehái hoiyóre hoilam. Toi onorá sobut ólla buli muúntu dehái, añáttu yaddo dhor lage, zibá video dehái agottú ammá copyright aibó buli hoiyóre. Toi bái, eddúr báfi no faijjum. Toi bái, onora dua goriba, endilla sar mottún añár channel uggwá ar mozbut óibolla buli, añí aró cúndor gori endilla video beci dahái faribálla buli. Toi bái, aijjar hóbor eddur.